results. Good morning, Idol Bernard. Morning. Iti PCSO Lotto result tayo itatta nga aldaw para iti Super Lotto 649. Winning combinations are number 3, number 15, number 43, number 19, number 11, and number 23 with a jackpot prize of 30,290,919 pesos and 20 centavos. Daksan gasat ta awan nakabak. Para met iti National Lotto 642, winning combinations are number 18, number 39, number 17, number 35, number 29, and number 38 with a jackpot prize of 64,959,042 and 60 centavos. Daksan gasat ta awan nakabak. Para met iti PCSO STL first draw idi kalman, 16, 26. Second draw, 15, 31. And last draw, 22, 36. Congratulations kadagiti nangabak. Kaduay ti 99.5 IFM Laoag, siak ni Idol Shanti Papi Tatak RMN.